Zalbona sitha kwezindawo lapha kambe khona Ndebele Vilena. Ngijime phela bhekele phetshe kwezinhle salibona mo diaspora salibona mo khatha salibona mo Dubai njani liyaphila. Ngijime phela mbuye mbingelele lapha khona lapha esifihle khona amakhanda into salibona mo khona salibona mo Thembisa salibona bompumalanga linjani liyaphila bafowethu. Kithi menye phetsha kaNkulunkulu udela lapha esidabuka khona phela kwakuthiwa kuserodisha khona. Nithi kwande selibonani phela waye selibonani. Jolo plamti kezi maphisa lijani liyaphila. Ngayikhohlwa kanjani lo khona lapha engidabuka khona lapha engizala khona. Nithi phakama wona lo agwela umncinyane. Likhumbuza phela ukuthi kahambi ngedwa namhlanje izindlu zomsakazo kuhamba no Big Ditch uteacher nayo qhamukela uagwelu. Indoda esebenza ngokuzikhandla isebenzela umphakathi. Ithi yona free for quotation. Ithi nxa uyehlelwe uhlupho, indoda esebenza namaphala ahlukahlukeneyo. Inamba nazi siyavela lapha ku screen. Ungaxhumana naye. Xa ngabe uyamdinga, uthi yena uyahamba noma ikuphi uyafika. Jabula wena lo agwela othola umuntu okwazi ukusebenzela ngokukhathalela. Ukusebenzela ngokukhathalela lo agwela haya umncinyane. Hayi nyakwesaba.